Igihe c'akaruhuko k'abashingamateka si igihe co kwicarana gato, ahubwo baguma ku kivi mu bikorwa bitandukanye bijanye cane cane no guserukira bene gihugu. Muri iki gihe haciye amezi 3 gusa ikiringo c'inama nshingamateka ca 2025 gishiri ca 2030 gitanguye, inama nshingamateka irabandanya ishira imbere gukarihiriza ubwenge abashingamateka kugira ngo bashobore na ntaryo gushira mu ngiro ivyo batumwe n'abene gihugu. Muri aka karuhuko k'abashingamateka ka Munyonyo uyu mwaka wa 2025 kuva ku igenekerezo rya 3 gushika ku rya 5, inama nshingamateka na nkenguzamateka zaratunganije inyigisho nkarishabwenge z'iminsi 3 ku bashingamateka, abakenguzamateka n'abakozi bakuru bakuru bo muri izo nzego ku bijanye n'itunganywa ry'amafaranga yo mu kigega ca leta hisunzwe imigambi iba yarategekanijwe kandi yarizwe neza, ivyo bita budget programme mu rurimi rw'igifaransa. Muri urwo ruganda rw'inyigisho rwuguruwe na Nyeniteka Gervais Ndirakobuca, umukuru w'inama nkenguzamateka, abashingamateka n'abakenguzamateka bararabiye hamwe ingene amafaranga ya leta baba bemeje muri ya nteguro y'ibwirizwa rigenga amafaranga leta ikoresha ku mwaka akora, ko akoreshwa koko ku migambi iba yateguwe no ku mwanya wategekanijwe nk'uko biri muri iyo politike ya leta ya budget programme imaze imyaka 3 yaratanguye gukoreshwa mu Burundi, na cane cane mu ntumbero y'uko imigambi leta yategekanirije abenegihugu ija mu ngiro, maze hagatuzwa ubunyonyezi, igihugu kigatera kigana yambona kazoza y'Uburundi bwifashe muri 2040 n'Uburundi buteye imbere muri 2060. Hariko habera inyigisho zatunganijwe n'inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka ku kiringo c'imisi 3. Ivyo vyigwa bikaba bigenewe abo bubahwa abashingamateka n'abakenguzamateka baheruka kwizegwa mu matora duherukamwo. Ivyigwa muti vyerekeye iki? Ivyigwa vyerekeye integuro za bimwe twita budget programme, kuntu bitegurwa n'ukuntu bishirwa mu ngiro, cane cane vyerekeye uburyo leta ikoresha. Ivyo vya budget programme muri make duheruka kubijamwo imyaka 3 iheze, kandi turi mu bihugu bike cane ku isi vyashoboye kuja muri iyo systeme. Hariho abagerageje birabagora, ariko turi muri bake twashoboye gukezwa n'abahinga batari bake bavuga bati mwebwe mu Burundi muri intwari kuko mwashoboye kwiyumvira gukorera muri iyo systeme kandi mu mwanya muto murashobora kuyishira mu ngiro. Bisigura yuko kugira ngo amafaranga ya leta ashoboye gusohoka haba hariho umugambi kanaka wateguwe kugira ngo ushobore kurangurwa, kandi uwo mugambi nawo ukaba ubanza kwemezwa, hama hakabaho buri biringo bitekanijwe n'amategeko ukuntu abo babashingamateka baza gusigurirwa ukuntu uburyo bwakoreshejwe. Rero bamvuze mu ncamake niyo système de gestion budgétaire ya budget programme. Nk'uko umwigisha wa kaminuza Pascal Firmin Ndimira ari nawe yari karatanga izo nyigisho yabishikirije, ngo kugira amafaranga y'ikigega ca leta akoreshwe ico yagenewe hisunzwe imigambi iba yarategekanijwe, hariho ibintu ntabanduka vyisungwa. Muri vyo harimwo kwita no kubahiriza amazina y'imigambi iba yarategekanijwe n'uburyo bwagenewe umwe umwe wose, gushira imbere imigambi izovyara umusaruro, gutegekanya ibikoresho n'inzego ntwaro zijejwe gukurikirana ku munsi ishigwa mu ngiro ry'iyo migambi. Ikindi nuko hoshigwaho ubuhinga ngurukana bumenyi bwa none bwo gukoresha amafaranga yo mu kigega ca leta, nayo abayakoresheje nabi bagahanwa. Kera n'amamashini bakoresha baravuga ibintu vy'amafaranga y'ingenamigambi, mugabo ntibavuge umusaruro uzovamo. Iforo rero nshasha iyo mpinduka yazanye nuko imbere yo kuvuga ivy'amafaranga baza kuvuga ibikorwa vyimirije vy'ingirakamaro ushaka kuzoshira mu ngiro, Hanyuma ukavuga n'igihe uzobikora, hanyuma amahera ntucuza kuyatora umwaka ugitangura ngo yatware yose, ugatwara make make uko amezi atatu aheze, werekanye icyo umusaruro wavuyemwo, bakabona kuza barakongera ayandi. Kandi ugategerezwa guca ministeri yose, ikigo ca leta cyose cyabikoze gitanga raporo muri ministeri ijejwe ikigega ca leta, nayo ikabiha inama nshingamateka, hanyuma inkenguzamateka, hanyuma bakashobora guca babandanya ku trimestre igira kabiri, ayandi mezi agira ubwo bwa gatatu, ayandi mezi akurikira umwaka, bagaca baraba isemo bagize ko imbere yo gutegura uwundi mugambi umwaka ukurikira. Aho rero harimo ubuhinga bukomeye bita budget programme. Iyo ni foro nshasha irimo discipline yo kugira ati mpange ibikorwa, mvuge amafaranga uburyo bukenewe, hanyuma ndabushyire mu matrimestre uko amezi atatu aheze, nerekane ibyo nakoze, mbone bashobore kunyongera aya mezi atatu akurikira. Ni ikintu gishasha gose. Hari ibintu biza bijanye no kwegereza ubutegetsi abanyagihugu, amakomine na digitalisation. Ico cabaye icigwa ca gatatu, nico tubona twanahereje ko naco n'abantu bahanahanye ivyiyumviro, tukabona yuko bitwararitse yuko bishobotse uwo murindi Uburundi bwatanguranye bwoshikira n'amakomine, kuko urabona intara, amakomine mashasha yarabonetse, intara nshasha zarabonetse, amakomine, mugabo ubutegetsi buzoryoha ari uko ivyo bintu, iyo ngendo nshasha ishitse ku makomine. Abubahwa abashinga amateka n'abakenguza amateka barashimye cyane izo nyigisho, kuko zizobafasha gukurikirana ku gihe ingene leta irikishira mu ngiro imigambi yemereye abenegihugu ku neza yabo, narijya aribo babatoye kugira bashikanijwe ryabo kure. Umunsi n'umunsi wa kabiri turi mu nyigisho zidasanzwe, turi kumwe n'abahinga batandukanye, inyigisho zidasanzwe zatunganijwe hamwe n'abitorewe inama nshingamateka n'inkenguzamateka zerutse kwitorerwa haciye amezi atatu ziri ku kivi. Turiko tunonosora ikijanye na politike nshasha y'igihugu, mu gifaransa twovuga budget programme, ico impinduka bigiye kuzana nziza, cane cane ku bashinga amateka, ni kugira ngo tumenye izo tworohere gukurikirana no guherekeza no gushikira ibikorwa leta iriko irakora. Ni ukuvuga yuko uyu munsi turavuga cane cane imigambi leta iriko irashira imbere. Kare habanza kwiga uburyo buzokora imigambi igakurikira mu nyuma, ugasanga biranagora gupima ko by'ukuri imigambi ijanye n'ivyifuzo by'abenegihugu. Uno munsi rero nk'abatowe n'abenegihugu twarabaye ku rubuga, nitwe tubarimwo, turi kumwe nabo, turaba yuko budget programme, imigambi yashizwe imbere, ko ijanye n'ivyo abenegihugu bifuza. Ni ukuvuga yuko bizodufasha gukurikirana neza ibikorwa leta iriko irakora, ko bijanye n'ivyo abenegihugu basaba badutumye. Hanyuma ikindi naco gikomeye cane kirarenze ico kwiga budget, tumengo n'amafaranga gusa, ariko twumvise yuko birarengeye amafaranga gusa, ni imibereho, ni indero, ni amagara y'abantu, hariho ibitaja mu vyo guharurwa mu mafaranga. Ibyo rero usanga niyo budget programme yisunga, tegeza kwisunga yerekwa imbona kazoza turimwo, imbona kazoza igihugu cifashe kandi giteye imbere. Ibyo byose tugeza kuma tubirabishanya. Hari rero iyo mbona kazoza kuko iri ku myaka myinshi, hariho n'undi mugambi ubushikiranganji bujejwe ubutunzi wategekanije, ni ukuvuga ko le plan national de développement iri ku myaka mikenya. Tugenda kuraba yuko byose bikurikirana, ko kuva kuri kimwe udahejeje ukaja ku kindi, kugira ngo by'ukuri imbona kazoza izoshikwe ko mu mwanya twihaye, kandi twebwe natwe nk'abashinga amateka bitworohere, ari intererano dutanga ku bashikiranganji, si ukubakebura gusa baha amanota mabi canke meza, ni kugira natwe tumenye ico dushobora kubaterera nk'abaserukira abandi benegihugu, ico dukeburana ko tugakeburana ko hakiri kare. Ku bijanye n'inyigisho tumaze ko iminsi ngaha n'ubu tukirimwo, nivyo cane, ni inyigisho zikenewe cane gose. Ku bantu nka twebwe abashinga amateka, abakenguza amateka, twatowe kugira dukurikirane ishyirwa mu ngiro ry'imigambi leta iba yiyemeje, na cane cane muri ibi bihe turi mbona kazoza igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060. Nivyo hari aho usanga bamwe mu bashinga amateka bahora mu nzego zitandukanye baravyize, mugabo ibi vyigwa bifise akamaro cane gose, kubera umushinga amateka mu nshingano ziwe nukurikirana ingene leta iriko irashira mu ngiro imigambi yemerewe n'igihugu. Navyo gushira imigambi mu ngiro bivuga kubutekanije uburyo bwo kugira iyo migambi uyikoreshe. Navyo rero zinyigisho zizodufasha kugira turiko turemeza canke dutora amategeko ajanye n'ikoreshwa ry'amafaranga, bizodufasha kugira tumenye neza na neza yuko amafaranga yo mu gisata runaka ariko akoreshwa ku kiringo co, eka mbese no kuco yagenewe, gutyo kugira umwenegihugu aheze ahatorere akoyoko. Novuga yuko izinyigisho zikenewe cane gose, kuburyo bwo bizofasha yuko ubu turiko turagenzura neza ingene imigambi yagiye mu ngiro n'ingene uburyo bwakoreshejwe, bizotuma tudashobora kubona bimwe vyerekana yuko mengo hariho ikintu cakozwe, ugasanga ugiye kuraba amafaranga ugasanga yarakoreshejwe, mugabo wagenda kuraba ku kibuga ugasanga nta kintu cakozwe. Muri izo nyigisho abubahwa abashinga amateka n'abakenguza amateka barashikirije amakenga yabo, aho usanga hari amafaranga aba yarategekanirijwe imigambi kandi agasohoka ariko atagikorwa kiboneka cakozwe. Baranegura kandi abakozi bamwe bamwe bo mu nzego zitandukanye z'igihugu babandanya basa n'abanana gushira mu ngiro iyo politike nshasha ya budget programme, hamwe n'abamaze kuronswa inyigisho nkarishabwenge zijanye n'iyo ntumbero nshasha ariko badashaka gushira mu ngiro ivyo bize. Nyeniteka Gerard Daniel Ndabirabe, umukuru w'inama nshingamateka, mu gusozera izo nyigisho nawe nyene yaraneguye cane iyo ngendo yibonekeza kuri bamwe bamwe yo gushaka kunana gushira mu ngiro politike ya budget programme, agasaba bo vyega guhinduka no guhindura ingendo bakitaho inyungu rusangi kugira ngo igihugu gishike kuri ya mbona kazoza y'Uburundi bwifashe muri 2040 n'Uburundi buteye imbere muri 2060. Nukuri dushimire cyane abashinga amateka eka n'abandi mu zindi ndongozi zitandukanye mu maministeri atandukanye bafashe ikibazo nka nkama, bati dutezwa kuja muri budget programme. Ni decision kuja muri budget programme vyadusaba guhinduka uko twari dusanzwe twiyumvira, tugategerezwa kumva ko dutegerezwa guhinduka mu mitima, mu vyiyumviro. Ibijanye na budget programme tukabifata nka programme yacu bwite. Iyo resistance ni kubera iki? Ko aho kugira ngo umuntu arangwe n'ibikorwa, aho kugira ngo tumenye yuko uburyo bwa budget, irya budget tuvuga tuza gutora twemeza ko budget itegerezwa kuza ikozwe ku buryo ibikorwa aba ari byo tubona, noneho amahera agaca aherekeza ibikorwa cyangwa amahera agafata ku bikorwa, bikanga ugasanga bigiye mu ngiro, la mise en œuvre ya budget biri kuja mu ngiro, ugasanga harimwo ikintu cya resistance, umutima w'uko umengo dusubira hahandi kugira ngo dusubire muri budget moyen. Ugasanga mu bushikiranganje ubu n'ubu tuwe muri leta, mugasanga ko abashikiranganje bakora cyangwa aba DG mu mirimo itandukanye, ugasanga bashaka kwiroberamwo ibyoroshe, bagaca bafata amahera muri budget babahaye. Bagaca bayadeplasa, bakayajana kuri bya bikorwa vyoroshe, ibikorwa bikomeye bakabireka. Ngiryo ikosa n'uno munsi rigikorwa. Kubera iki bubahwa amashirahamwe y'abakenguza amateka muri hano? Kubera iki twebwe tutashobora kwiyapropriya ikintu cyitwa budget programme? Kubera iki? Aho hari ikibazo gikomeye. Tuvuga ngo muri vision 2040 kizoba ari igihugu cigaburira, 2060 igihugu giteye imbere. Ibyo bizoshoboka gute mu gihe tubandanya mu vyiyumviro tugenda dusubira inyuma, ntitwemere guhinduka ngo tujane n'ibihe? Bavuka gihugu mwese muri hano, iki gihugu ni icy'iwacu. Tudefinise l'intérêt kugira ngo umwe wese yumve yuko intérêt yawe ariyo intérêt yanje, ariyo intérêt yuriya, ariyo intérêt yuriya, twese tuyihurirako. Ni ukuvuga rero ko le budget programme hariya muri muri commune iteza kuzoba opérationnel. Kugira ngo opérationnel nayo, budget programme ni ya intérêt, bihagaze kuri intérêt. Il faut yuko muri commune abenegihugu bumva yuko irya PTBA ko ari iwabo, tuzoba twogoroye. Mu kurangiza izo nyigisho, abubahwa abashinga amateka n'abakenguza amateka barashikirije ivyo basaba leta. Muri ivyo ni nko kuronsa ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo ikigega ca leta, ubuhinga ngurukana bumenyi bwa none bukoreshwa mu gutunganya imigambi n'uburyo bijanye mu nzego zose z'igihugu, kuronsa inyigisho nkarishabwenge amakomine mu bijanye no gutunganya, gushira ku rutonde, guharura amafaranga no gukurikirana imigambi iba yemejwe n'inama mpanuzwa jambo ya komine, guhinyanyura amabwirizwa n'amategeko y'igihugu kugira ngo hategekanywe ibihano ku bakozi ba leta bazokwagirwa n'amakosa ajanye no gukoresha nabi amafaranga leta iba yategekanije, kurungikira inama nshinga amateka na nkenguza amateka hakiri kare integuro y'ibwirizwa rigenga amafaranga ikigega ca leta gikoresha ku mwaka, hatibagiwe n'izindi nyandiko ziherekeza iyo nteguro y'ibwirizwa, hamwe no kunyarusa umugambi wo gukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi mu bijanye no gukoresha amafaranga y'ikigega ca leta gushika ku rwego rw'amakomine. Aha hakaba ari naho dusozereye kino kiganiro. Turabashimiye mwebwe mwese mwagikurikiye.